nyuj sib nraus na. Tus no yog Huas Vwj tus nyob sav Noo Kham Phaes no ne yom, me nyuam nyuj hwb, muab coj los xob nyuj nrau tsaus ntuj hnub vas xaum no ne yom. Coj nrau nrog nruas, nruas tus no nruas Vwj los yog nruas Thoj, nruas Vwj tus nyob rau Kham Phaes yom. Tus no yog ib tug nyuam qhuav yuav tsheb los nram Nab Khab los na. Yog ib tug txawj kub tshaj plaws na, tab sis tsis paub tias seb pom nrau na, nyuam qhuav yuav los txog. Yog nrau mas yeej tsis pom qhov nqa thiab raug. Yog xaiv kub yam plaws na. Ob tug no ces pom. Tus pav nyuag loj zog na, tab sis pav nyuam qhuav yuav los tshiab xwb. Pav tsis paub tias puas tau xub heev na pav. Tab sis tus pav no yog cab zaj dawb mus rau nram lub chaw tus zaj dawb tiaj txiv duaj twb tsis yeej na. Seb seb pom yuav nrau cas na, lam muab tso xuab hwb ntshe tsam ho yuav muab kem li cas na. Nrau av tas zog li lauj. Nws tsis los nrau nyuj, nws nrau av ces tsam tus loj los muab mov. Ze tas zog li thiab tab sis mas dub xav nkag kawg nkaus tab sis mas nkaus pav nyuag nchav zog thiab ces dub nkag kiag, yog ib kub yam plaws ntag. Ua rau dub thaub, yog sib nkaug peb teg. Saib puas yuav raug li cas tau pais na. Xa plaub yam, xa plaub yam luaj tseev xwb. Xav nrau kawg tab sis mas nkag tsis ti li thiab, xa ib leeg ib ob peb teg yog pes plaws. Tus no ua lub laj nyuag nchav zog ces ntshe tus dub ho me ntsis tsis tau kab nkag. Tseem xav nrau kawg no ob tug no.